Inggih, di Désa Songan. Tumbén mai. Tumbén mai. Di Sentimen apa? Eh, saya Sentimen. Wah, nah, matur ci, matur, Mak. Titiang asal titiang saking Bangli nggih, atas kadi niki Tembuku asal tiang. Tiang luas mriki ke Désa Songan ngayah mondrés. Nah, Désa Songan awak artiné. Apa Songan? Songan? S. S. Semua orang-orang dan masyarakat Songan sangat ramah-ramah. Oh, ramah-ramah. Oh. Oh. Orang-orang yang di luar sana pasti sangat mengetahui keadaan Désa Songan. Wéh. Bén, bén, bén. So, N, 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 N. N. Nyaman. Dan nyaman. Nyaman, nyaman. Adi cai cara gedé prama. Nyaman. Bungut cai ni cara bekecot. N, N, N. N, N, nyaman. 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 Terus N apa dah? G. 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 Gairah. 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 Song A. Di A. S O N G A. A, aman. Aman, aman. Air, air, air. Baik, baik, N. Baik. N. Nah, tuh si tawang. Dua. Nih, nyidangé cing ada singkatan désa. Aduh, iya, nih, tenang. Iya, tenang. Kéné ya keluwihan bumi Songané nih. Apalagi cang mara teka tuh nian. Engkén. Ih, mara teka wis apono gerimis red gede pergina nih, melinggih dumun inggih, jam geser. Teka bu PKK. PKK teka. Oh, jetné gedé-gedé. Jetné gedé-gedé. Bangkiang ini, ini. Bangkiang ini, ini. Nih, yén to man ngentut bisa mati bén gitu. Tapi yén kena. Tapi yén to deh. Yén busung becelepang ke jidé to begebogan besu. Ada orang cing gebogan? Hah? Ada orang cing gebogan? Men gitu gedén jetné. Orang gedé jetné gebogan besu. Men mara cenik? Cenik. Nah, itu mesti dah ngomong ya, Dici. Sampian besu. Oh, eh. Serem, eh. Sampian, oh, serem, serem, nasi sampian, oh. Eh, kalau pragat satuan cai. Nah, nah, lanjut. Mari, seret kering teko PKK set ngapon are misi wédang. Ngapon are misi wédang. Kita keluwihan jagat gini nih. Konén beneh apa-apa, wis seret ngaba wédang. Bo, niki wédang nggih, tiang raga nemu payas. Nemu payas. Oh, nemu payas. Ah, duri. Oh, set, begitu teka bu PKK ben sik, seret. Ngaba jaja? Ngaba jaja? Niki sanganan kang ya niki nggih. Oh, begitu bu man sanganan cang si bong payas. Teka PKK ben sik, seret. Sing ngaba apa? Ada sing ngaba apa? Ngaba nari kan? Mun apa orang PKK? Niki ampun nggih, duduk tiang. Ya. Niki ampun nggih, duduk tiang. Konén sama nunas apa sih? Di Bali belum biasa gitu. Iya, iya. Asal hidup di Bali makejang nak sombong-sombong. Sombong-sombong. Oh, cara dunian, Bu. Oke. Niki mriki dumun katuran ajengan. Oh, katuran ajengan set. Kang Yang tasih-tasih kémanten bejair teka. Bejair teka. Oh, gitu keluwihan jagat Songané, makanya tepuk tangan untuk Désa Songan. Tepuk tangan, tangan dulu. Bincang malam ini apa dari nunas ajengan? Oh. Sahur kan, Man? Apa? Sahur kan, Man? Nah, itu kan derita lo, nggak mungkin derita gue. So, gue harus bilang wow gitu. Kasih mungkin cang, anehnya makan cing, kasih mungkin cang, so gue mesti bilang wow gitu sama kamu. Nah, tapi yang kena-kena sukses aja no. Oh, eh, udah sukses. Jelas, kéné kok bumi Songané lo, yang uli jain kadén. Uli jalan kan. Mau ngidang cang ngalih Désa Songané né sukses-sukses. Sukses Désa Songan. Jalané kéné ya ke Songan, oh. Tawang artiné nih? Oke. Pipi pantat. Pipi pantat. Sing gitu. Sing gitu maksudnya. Jalané penuh dengan lika-liku. Lika-liku. Itulah jalan menuju Désa Songan berlika-liku seperti hidup yang di Songan penuh dengan lika-liku kehidupan. Lika-liku mencari jati diri, mewujudkan seni yang ada di Désa Songan. Ah. Oke. Apa takon sih? Ini kan guminya sukses. Ah. Yang sukses berawal dari apa? Dari apa? Pasti.